Kak, pilihan obat batuk berdahak di Apotek Queen apa aja sih? Yang pertama ada Activate. Ini untuk batuk berdahak. Yang kedua ada OBH Kombi. Dia ada 2 rasa, mentol dan jahe. Kemudian ada Bisolvon Extra. Dia ada ukuran 60 ml dan ada 100 ml. Kemudian ada Decadril, obat batuk berdahak untuk alergi. Yang terakhir ada Siladex yang untuk ekspektoran. Semua obat batuk berdahak ini bisa kalian dapatkan di Apotek Queen dengan harga terjangkau. Yuk langsung saja datang ke Apotek Queen, kami tunggu ya!